Bueno, señores, para los amantes y dueños de los BMW, ya nos han llegado acá a Hi-Res los parlantes y subwoofer Focal. Los mejores parlantes que puedes conseguir para tu BMW los conseguirás acá en Hi-Res Car Audio, señores. Focal, una de las mejores marcas. Todo plug and play, señores. Vean esta belleza. Este es el subwoofer Focal, completamente plug and play. Un imán de neodimio. Este es su componente delantero. Un imán de neodimio también. 40 RMS. Este es el tweeter original. Y el parlante posterior. Plug and play, señores. Acá les enseño, este es el parlante de un BMW al cual hemos reemplazado. Así es su parlante original, señores. Esos que aún no le han hecho el upgrade de audio, este es el parlante original. Lo pueden comparar. Focal, el original. Este es el parlante. En las 4 puertas traen el mismo parlante. Un parlantico básico. Todo se reemplaza, señores, sin cortar, sin alterar nada la estética. Este es su conector original. Y este es el conector del nuevo parlante. Pueden ver la misma entrada, solo quitar y colocar. En el subwoofer igualmente, esta es su entrada y esta es la entrada del original. Así que ya sabes, si quieres mejorar el audio de tu BM, de tu Mini Cooper, tu Mercedes, tu Porsche, acá en Hi-Res lo puedes hacer, señores. Estamos ubicados en la avenida Los Quechuas 387 Salamanca, Ate, a 2 cuadras de Evitamiento.